Вай къаман къонгаш даим хиннаб даьхен халкъа тешаме. Цох дола тешал да 1941-ча шера июнь бетта 22-ча дийнахьа Овсаре дакъа лаьцад вай къаман къонахаша. ХӀаьта цу хана уж цӀераш къайлаяьха хинна яле а, денна гучайолаш латт. Цу хьакъехьа къахьегаш ба Наьсаре мехкатохкама музея болхлой а. Укхаза хӀара дийнахьа хьаухаш а, шоай цӀагӀарчар сурташ а, тешал де каьхаташ дахьаш а болх моттигаш дӀакхухь. Сакиев МурцӀали Мухтар ва, тха да ва из, из 1920-ча шера ваьвар. Укхаза Дошалхурта хьалкхийна, лийна. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, тха даь-да МурцӀала Буро тӀа вай техникуме завуч вар, цига Ӏобахаб ераш баха. Цига хьалкхийна вар. Хьалкхийначул тӀехьагӀа ер Ростове деша вахав тӀом хиллалехь. Железнодорожный институт. КхоалагӀча курсе деша вагӀача хана тӀом болабеннаб. ТӀом болабелча ший лаьрххӀа, ший маьрша волаш, ший тӀем тӀа, дий хьона, дӀаязвенна, дӀавахав из тӀом бе. Эггара хьалха, дий хьона, из дӀатӀаваха комисси хиннай авиаци лётчикаш болча. Цу цига дӀатӀавахача, аьлар цо, чӀоагӀа цу дийнахьа могаш вацар со, аьлар, бакъдар аьлча, комисси чакхваьннавацар со, аьнна. ТӀаккха артиллерийски училище набор хиннай, цига Ӏочувахав ер. Дика дийша, инженер ма вий ер, практически кхоалагӀа курс деша ваьгӀа. Цигача, дий хьона, дӀаязваьв ер Сумское артиллерийское училище. Из училище тӀем тӀа йисте боаллаш а, тӀем тӀа эггара халагӀа йолча Московской области Ӏочубигаб ераш. Цу тӀем тӀа вайнаьха кегий нах бар йоах цо. Тайп-тайпара къамаш дар йоах. Дукха нах вӀашагӀкхийтта моттиг яр из. Цу хана из цу Москван дӀалоацаргйоацаш, из дергдоацаш, цун моастагӀа духьалбаьнна латташ бар ераш тӀом беш. Цу хана чӀоагӀа лозаваьвар ер, цкъа шозза кхозза кхийттий укхун осколок, ранени. Ший хьахетаргахьа, ранить даь воллаш а, ший цӀий Ӏоухаш а, цу тӀем тӀара тӀера Ӏоваьнна дӀаваха вац из. ДӀагӀо яхаш а. Духьал лаьттав, из бахьанце чӀоагӀа, дий хьона, Ӏаьдало белгалваьккха, ший хьакъехьа награда йолаш вар. Цигара, дий хьона, бакъдар аьлча, акхар тӀем тӀа, дий хьона, хьадехьа баьха Сталинграде Ӏочубигаб ераш. ТӀом бе. Ну, цу хана иштта ма дарий, Ӏаьдал Ӏодугаш. Ӏобига ераш Ӏобаьхача, из цига, бакъдар аьлча, Сталинград, аьлар цо, из паччахьалкхе хургья-хургьяц яхаш латташ дар йоах. Жоп, дий хьона, сага ховш дацар фу хургда. Иззал хала ха яр из, аьлар. ӀотӀаетташ бомбаш, лелхаш снарядаш, укх дунен тӀа мел дола хӀама. Цигача, дий хьона, тӀом беш, замполит вар укхун гӀарцкхий Александр Кожевников яхаш. Хьахетаргахьа, укх музее цхьаннахьа долаш хила дезаш да цун материал. Из ер цхьана хиннаб ераш командовать деш, противотанковый 45-миллиметровый батарея хиннай из, командовать деш хиннад акхар. Ер тха да, дий хьона, артиллерист вар ер. ТӀаккха акхарна чӀоагӀа салтий духьал йолаш цхьа огневой точка хиннай немецкий, пулемётчик ваьгӀав. ДӀа гаьна хиннав из чӀоагӀа, ну, цо, дий хьона, дагара боабеш хиннаб ер салтий. ТӀаккха акхарна задани яьннай, техе вӀаштӀехьадале, из йохае дӀаяккха. Эггара хьалха техача снаряд, оалар цо, цецъамавалар, дий, сел нийса кхаьчар, дий хьона, из цӀа вӀашагӀдаьккха, из пулемётный точка дӀаяккхарах, газетный статья техар йоах шоашта газет, полевой газет, дий хьона, военный газет, дий хьона, Казахстане дисад из, вай дахача хана дайра из, мел дола хӀама, дукха хӀама дайнад. Цига, дий хьона, цар газет даьккхар йоах, из мо хӀама, вешта тӀем тӀа дукха хӀамаш дувцар цо. Из моастагӀа хьатӀавоагӀача хана хала ма дарий чӀоагӀа. Мишта тайпара дале, шийла, ара, арахьа ба, Дала хьакхала, яйх моттиг, хӀама кхыдар, Ӏай геттара хала дар, цхьа Ӏа ма даьккхадий цар, Москве тӀом баьчул тӀехьагӀа из Ӏодоаккхаш, сентябрь Ӏочукхаьчаб ер Сталинграде. Цига яйхе йолаш, ну, бакъдар аьлча, цига хинна тӀом чӀоагӀа дагабоалар цунна. Цига хинна таӀазари, Ӏасапи, цига тӀаэтта долаш дола хӀама дийна дисар тамаш йолаш, Ӏа дийнахьа-бийсанна, оалар цо, ӀотӀаетташ, дийнахьа-бийсанна, из духхьал хало, даже здоровье, нервнаш дий, нерваш дий хьона, из ла дий хьона, хала долаш, салт дий хьона, из мел долаш да хӀама. Говраш дӀаудаш, нах цхьабараш дий хьона, из ла ца могаш, из мисал хӀамаш дар йоах тӀалатташ къама. Цу мел долча хӀаман духьал лаьтта котбаьнна цӀенбаьхка бий ераш, бергаш вай мохк лоархӀам баь бий, доккха хӀама дий из. Из лархӀа деза вай. 42-й год, сентябрь кхаччалца мара тӀом бе вӀаштӀехьадаьнзар укхун, чӀоагӀа лозавер ер. Бомбаш, Ӏочуйиттача бомбаха лозаваь, ког бийна, чӀоагӀа лозабаь, маьженаш лозаяь, цу хана денз, бакъдар аьлча, кхы тӀом бе вӀаштӀехьадаьнзар укхун. Но цу тӀем тӀа укхо хьадувцачох дий хьона, шийна бӀаргабайна болаш бола вай нах дий хьона чӀоагӀа духьал латташ, денал долаш, тӀом беш, дукха хӀама дийцар укхо. ВӀалли эсала хьийза бац, лертӀа чакхбаьннаб. Ну, ше кхы хӀама де вӀаштӀехьа ца доаландаь, госпитале Ӏочувигав ер. Госпитале Ӏочувига, цига дий хьона укхунна ког дӀабаккха аьнна оттаваьв ер. ТӀаккха чӀоагӀа дехар даьдар цо, цу къона йолаш лораяьр йоах. ТӀаккха цо аьлар йоах, ер хоза зӀамсаг ма вий ер, аьлар, ког дӀабаьккхача, мишта хургда ер, сай Даьла хургда хьожаргда тхо аьнна. Из ког лорабаь, лорабир цар цунна, из дӀа ца боаккхаш, ну, цхьа йоккха чов хилар цох, бакъдар аьлча. ДӀа тӀехьагӀа советский уже вай, цу хана дий хьона, где-то 70-х годах операци яь, цу хана мара из тоабе вӀаштӀехьадаьнзар цунна. Цул тӀехьагӀа вайцига ранени йолаш, астагӀа волаш, цӀакхаьчар ер. ТӀом чакхбала гарга лестачул тӀехьагӀа 1944-ча шера гонахьа бехк боацаш, вай къаман моастагӀий да аьнна, йоаццӀа ӀотӀайилла Сибре дахийтад. ХӀаьта малагӀа къаман моастагӀал даьхант укх тайпара леташ, къаман къонгаш а, хӀанз гуш да-кх ераш майдилгаш а, мел чӀоагӀа денал долаш хиннаб а, къаман кхалнаьха а, бераша а цӀаккха са къоаставац. ХӀаьта иззал къизал котдаьнна ха хиннай из. Дукха ха ялалехь, Сибре Ӏобигар ераш берригаш а. Цига Сибре ер дийша хилара, укхун образовани хӀама хилара, дика болх хиннаб ер. Дикача балха, заготконторе, массанахьа болх баьб укхо, цига вай нах бар, дукха нах бар. Ну, укхун дагадоалар фу дар, цу тӀем тӀа дий хьона мел хинна хало, цо мел лайна хӀама, цо хьадувцача тайпара дайна доахан бежанаш кхы меттел хьакха, иззал халонаш лайнай йоахар, тӀадувха хӀама доацаш, тоха хӀама доацаш, дукха нах, дукха моттиг йолаш, хӀанз дӀадувцаш санна, кино дувцаш санна доацаш дий, халонаш чӀоагӀа лайнай наха. БӀарг чӀоагӀа хӀама бӀаргадайна, тӀом чӀоагӀа хиннаб, дукха нах лозабаь, боабаь, бохабаь. Но вай, бакъдар аьлча, отецо оалар массахана, вай кегий нах дий хьона, эсала хьийза моттиг бӀаргаяйнаяц цо, оалар. Цу гӀулакха дий хьона, ше чӀоагӀа раьза вар, ший къам дукха дезаш вар. ЦӀакхаьчача укхаза, техникума директор ма хиллара ер 20 шера. Ший могаш тайпара болх баь, из даь, къахьийга. Ше мел волча хана, ший хӀама дукха дезаш вар, вай къам дукха дезаш, нах дукха безаш, мохк дукха безаш, къаман мохка хӀама дергдолаш вар, ший низ мел болаш, дӀа мел кхаьча. Йиххира, цу тӀемах дий хьона, цунна дисача цхьа аьшка, цхьа хӀама яр, осколок оал цох, иштта из, цу хӀамо дий хьона из ца могаш ваь, хала ца могаш ваь, дӀаваьлар из, хӀамаш, в 81-м году. Цига дий хьона, иштта чакхваьлар из ший дийна мел волча хана. Аз оалар цунга, папа, медаль, орден дукха ма чу хьа, аьле, дера кӀаьнк оалар цо, аз тӀом беча хана оалар, медаль, орден дагайоалаш саг вацар оалар, дийна висар, дӀа маьрша хилар, маьрша маьжено хӀама йисар, из мара дагадахалцар йоах сага-м, цига-м тӀом унзара хӀама ма йий, аьлар. ТӀехьа хинна дале хургда, аьлар, но оаха тӀом беча хана, аьлар, иштта атта телацар, аьлар, уж медалаш, орденаш, хӀамаш хьакхаччалца. Ший бакъдар аьлча, ши орден, кхо-йиъ медаль йолаш цӀакхаьчав ер. Из иштта чакхваьлар-кх ер цу тӀем тӀа дий хьона. Вай турпал гӀалхашта деш, моастагӀал лархӀадаь моттигаш белгалйоахаш, дукхача йоазонхоша байташ кхеллай. Беркате да Малгобеке лаьтта, укхаза бух дола хьаьна мехка даьтта. Зизаш яга латта соьмий беш, ер хозне зувш я сигалара седкъий хьеж. Мерзача набарах наха боахаш сом, Гитлера эскар кхаьчар бахьаш тӀом. Бомбаш етташ кхехкар укхаза лаьтта, танкаш йоагар, доагар мехка даьтта. Водар МагӀалбике этта хьал, укхаза аьшка кӀира-м санна лал, Деррига лаьтта ага санна терк, кӀарц ца луш латта МагӀалбик. Ачалкхера СоагӀап чура гӀо деш, къиза моастагӀа латтар хӀалаквеш, сий долаш шоай тӀехье яхар ловш, сий ца дайта гӀалгӀай хиннаб бовш. Са турпал гӀала сий дола МагӀалбик, Бекарг, Кхокха, Тушол, Хьазилга Дехк. Хоза ба мехкарий, хоза ба кегий нах, укхазара нах гӀалат доаца малх. Беркате да МагӀалбика лаьтта, укхаза бух дола хьаьна мехка даьтта, дувла хьаьший МагӀалбик шуга хьеж, беркат делаш латта соме беш. Села Ӏаду бебба зазай пурх, зазаш теркдеш, меллаш хьекха мух. Дукха Ӏайхад укхаза гӀалгӀай цӀий, са турпал гӀала, аз ду хьа сий. Ераш ба-кх даьхе лораяьраш, къаман бизза къонахий ба-кх ераш а. Цу тайпа хиннай-кх вай Тутанаькъан Аьсет а, цу тӀем тӀа лозабаьча наха гӀо-новкъостал деш а. Цу тайпа дай а, ноаной а, хьинар долаш а, яхь йолаш а, къаман духьа а, кхувш боагӀаре а, тӀехьен духьа а баьха нах ба-кх уж. Къаман декхарийла да-кх уж нах биц ца балийтар а, тӀехьа тӀайоагӀача хана тӀехьено тӀехьенга уж хьоабеш а, уж бувцаш а болх моттигаш лелаяр.